Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ia da·alni video-de jerangan YouTuber ong·achim, ba YouTuber ong·na skengachim, YouTuber ong·kuja, aro jerangan 10 dollar gapaha, dollar gong 10, ba dollar 10 gapaha, uarang maikai YouTube-ni through AdSense pin-ko bi·atgen, ba AdSense pin-na apply ka·genchim, mai maiko nanggenchim, uako na·simangna joljol anga da·o agananggen. Mai maiko process-rangko jakkalangata nangachim. Ia bilongen altua, jensalo na·simang 10 dollar gapgen, uni na·simang maikai AdSense pin-na apply ka·gen. Ia bilongen altua. Na·simang iano PAN card nanggen. Na·simang PAN card dongjaode, ta·raken apply ka·pachina, PAN card dongode bilongen na·simangna altugipa ong·a. Ba na·simang election ID card-ko iano on·na gita man·aigen. Indiba anga recommend ka·a na·simangko, na·simang on·a ong·ode PAN card-ko apply ka·pachina, PAN card-a bilongen easy, ba bilongen altugipa ong·a, uno ge·sasan ba changsasan upload ka·na gita nanga, uan gimiknan choliangaia. Na·simang ID card-ba on·na nanggen, aro na·simang PAN card-ba on·na nanggen, dake ong·ja. PAN card on·ahaode, na·simang ID card on·na nangjajok. Unasa anga aganenga na·simang PAN card-ko tarichina. Maina ong·ode jerangan YouTuber ong·na skengachim na·simang PAN card taribo, aro YouTuber ong·mangiminrangba PAN card taripabo, jerangan 10 dollar gapna am·enga, uarangba taribo. Indake an·ching da·o joljol iano step by step golpoanggen. Da·o angni mikkang dongjawaha, indiba ia video-ko na·simang bon·e niangpachina angnalik ku·rangsan dongaigen. Maina anga ua ku·rang chisa tariaha, details A to Z na·simang mai maiko dakna gita nanggen. Na·simang AdSense pin generate ka·na na·simang Google-e ang·na nanggen. Uni ja·mano AdSense ine dokna gita nanggen. AdSense dokani ja·mano uno click ka·pabo. Aro click ka·ani ja·mano mai mai ong·achim na·simang da·o altue nikangna gita man·aigen. Na·simang jemangan iano an·tangtangni payment ID-ko on·kuja, uarangde an·tangtangni payment-ko ID-ko on·na gita nanggen. Manite na·simangni passbook. Ia passbook na·simangba on·na man·aigen, ba na·simangni ripeng, ba na·simangni nokni manderang. Indiba mana dipet iano State Bank-ni account-kosa jakkalpachina. Na·simang State Bank-ni passbook-kosa jakkalbo, aro jeni passbook-kon jakkalengachim, uni PAN card-kosa jakkalpabo. Iako da·si aganatja, indiba da·o aganatenga. Jeni passbook-ko jakkala, uni PAN card-ko na·simang jakkalna gita nanggen. Aro na·simang nikna man·gen iano 12 dollar ong·aha. Iano add payment method-ko na·simang on·na gita nanggen. Aro add payment method-o na·simang badia jolni uara passbook-ara ua jolni na·simang swift code on·na gita nanggen. Aro swift code-kora baniko man·genchim. Na·simang Shillong-onima, ma Turanima, ma Williamnagar-nima. Na·simang State Bank ong·ode, ua State Bank ge·sani swift code-ko on·on ong·aia. Na·simang Turani ong·oba, Turani swift code, State Bank-ni je swift code-ba ong·aigen. Dake na·simang ia screen-koba nibo anga maiko dakengachim. Uni ja·mano ka·machi babo, ka·machi baimina na·simang select ia payment method-ko on·bojok. Aro iako step-o, aro iako step aro ja·mano mai maiko sing·gen na·simang iano nikatenga. Iano sing·atenga IFSC code, na·simangni bank name, na·simangni biming, na·simangni reference ID, donga ong·ode ba donga ong·ode, dake swift code-ko bi·a. Swift code-ko na·simangna anga joljol screen-o mesokatenga, Tura aro Williamnagar-niko. State Bank-ni, indiba Shillong-o donga ong·ode, na·simang Google ka·eba Google-o man·aigen. Swift code-rangko na·simangna anga description-oba on·aha, na·simang uchi re·angemna check ka·na gita man·gen. Maina iano na·simang dikdiksa bang·gija on·akode na·simang mime man·jawa. Dake na·simang swift code-nade Tura, Williamnagar aro Shillong-niko angni description-on man·aigen. Uni ja·mano da·o an·ching joljol gapatna, maikai an·ching gapatna nangachim. Iano na·simangni bimingrangko on·bo, aro je je on·anggipa gimikan gapatbo, swift code-koba on·aha. Dake uno additional feature-ko bi·ata ute nangjawa. Uni ja·mande iako okay dakataibojok. Na·simang an·tangtangni payment account ong·aha. To iako add ka·ani ja·mande da·o na·simangni PAN card-ko bano aro maikai na·simang add ka·na gita nanggen. Ian na·simangna joljol sulsul mesokatenga, na·simang niangpabo. Na·simang da·o ia gitchak colour-ko dal·bee nikenga, iako step-pachina. Iako step-ani ja·mande joljol iano verify your identity ne. Iako step-bo. Aro iako step-ani ja·mande na·simangni ID proof-ko, jeko na·simang aganachim da·sio, PAN card-ko rongtale photo ka·bo. Uni ja·mande iano ka·mo upload ingipa donga ne. Ua upload ingipao step-bo. Indiba rongtale ka·bo, rongtale ka·ja ong·ode namjawa, andala ong·ode accept ka·jawa. Uko rongtale ka·emna, uko MB chonatbo. Ua MB chonatako maikai dakgen, nang·ni PAN card-ko nang·ni ripengna watatbo WhatsApp gita, Apsan dakenba photo-ko nang·na watatna agantaibo, ong·jaode maiba compressor, photo compressor-ko jakkalbo, jakkalani ja·mano dakbo. Uni ja·mano joljol na·simang step-o maimako nanga, maimako on·na nanga, maimako on·na nangja. Aro na·simangna ia address proof. Na·simangni address proof-ko na·simang idea-ko gapatpabone. Na·simangni address proof na·simang bano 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 donga. Uko ong·jaode wrong sokanggen. Ia biming wrong ong·a aro iani address-ba wrong ong·achim indiba anga correct ka·a. Na·simang nikaha anga badiao step-achim. Ua address proof-ko gapatani ja·mande ia ka·machibojok. Ka·machi i·baimina upload-ko step-bo. Ia upload-ko step-ani ja·mande sani PAN card-chim uko select ka·bo, na·simangna joljol da·o mesokatenga. Ani ja·mande na·simang dake ong·katgen, ja·mande file i·angbo. File i·ako step-emna iano na·simangni joljol ID-ko nakatgen. Jeko na·simang compress ka·e donachim. Ja·mande ong·aha. Uni ja·mande na·simang submit ka·aibojok. Submit ka·ani ja·mansa iano agangen ong·ama ong·ja. Ong·ode ong·a, ong·jaode ia na·simangni PAN card ong·aha. Deken na·simang apply ka·na man·gen ian ong·aihane bas ong·aijok. Aro ian nagre mamingko dakna bijok, donchaibojok, na·simangni verify ong·aha, na·simangni AdSense pin adita salni ja·manon na·simangona sokbapilaigen. Maiba sing·anirang donga ong·ode na·simang comment-o aganatna gita man·gen, na·simangna mai maiko neng·nikengachim. Anga ua gimikkon solve ka·na gita ong·aia. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.